Ingti ahem tove jirlo porphai 12 ra minute 30 apor malom kopi koson pen lone hem me kechohokvai cheplangdet. KSA Central Committee Secretary Desoi Teron lapen Arya Sangho atum pen APDCL Solar Project aputhak pherangke amei kangni. Lucia Teronpi paralysis akeso kecholonglok pen ajok KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Diuphing Maslai atum aphan kerap kechohangpon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Lakha throksi Socheng Dhenta MAC constituency keparlo, Rongmongve block angkang Rongagora Rongbang Timung arong amekar Babu Ingti ahem tove jirlo porphai 12 ra minute 30 apor malom kopi koson pen lone hem me kechohokvai cheplangdet. Laso ahem me kechopon along bike pen chenglok Babu Ingti atum kachobirtipon ason amung kedo-an ta me choponlaplo. Bangso along Babu Ingti pen kapachinipon ateng ke otlangno pangthekthekthe atum pen Babu Ingti atum hem arlo mek kejangklip apor ahut angton pen hem anghap tarang tekanghet amat hem me kai tekangchok amat katjuilo. Hem me kecho pu adung arai atum arjulongsi tongsekot pen hem anghap nanghekdunsi angtan an chevangthulonglo. Bonta kopai keme ajok hem me kecho along monit atum areng ahu kesodun abang avelang, bonta hem ahormu hortar angton pen amat me choponlaplo. Laso aputhak alam abangke tove nelitum me kejang 12 baji anlo kele, lasi anke nelitum ta mek jangklip amat laso aputhak abang nelitum ta chethek-un-e. Lasi kopi pen to nelitum ta laso aghotona abang nelitum ta kepholone, lasi ke nelitum aphan ako ladak Duari along ta inghap ta nangkir kangchek lason aron ta dokoklo. Si nelitum si chethek-un-e, lasi anke dak rong isi arat pen apu cherap chitu si laso ame kepanepdun. Lasi neli lam ta la-an si tom-ikkoklo. Lalo, lasi pini aphrangsi Socheng Dhenta Press Club ahin aphan suri suri ning kangsam kardom pajirlo lapen nangtum kevang pachorolo. Lasi pini dak nelitum Rongagora Rongbang Timung arong along, lasi tove 12:30 baji apor, lasi mane chini abangphu atum aphan sitame, lasi alangtum hem abangke jo motorcycle lapen ako hem sitame me kai kangchok asonsi dolo, lasi kopi apotong labangso kekai kang-un-e laso abangke nelitum ta chinidetlo, lasi labangso alamthe aputhak abangke pu alangtum ahemphu atum pensi ithe thini alangtum si thanponpo pusi neli pachini chotlo. KSA Central Committee Secretary Desoi Teron lapen Arya Sangho atum pen APDCL Solar Project aputhak pherangke amei kangni. Sonsi alangli ahin pen kejongpon ateng ke solar project kepadokok seta thangnat kanohok ave. Pinpur me solar project affected area alongle ke-ongdung ke konamana aso aphan keparlo tang saide. Lapen anparta pini bangso pherangke amei kapamanpon along alangli ahin pen penang an solar project alam aputhak ningjeponsi bangso solar project kebipon pen Karbi akhei atum aphan thangnat kanohokpon angthek thekpon longle athe ladak ke-ongdung Karbi akhei mate ladak khei barim kedo-an arat atum aphansi isi kethetan voreng aparsai longdunpo. Lapen pini labangso along thenghan kachojor ahem ahemtun atum sitame kerengji aphan bangso solar project along pen longdun rintipo. Lapen Karbi Anglong alongle bang Naga Nara atum arideng kedam un-elo pu pen chenglok alanglitum ahin pen bangso solar project prapjin pen sai keklempon kepachunponji along kacherap kachetodun alamthe KSA Bokajan District Committee ahin pen bangso apherangke amei along pen chepaklangpon pado. Labangso solar project kevang pen ilitum kopilo kanahok kedoji? Matha dam phrui phrui plong ilitum kanahok asonsi theklong. Seta kali dak. Kopilo ma pulote non solar project kaparlo an alongle ke maximum ke lake Dimapur asor aphan kejortang alongle phelang angselo. Lake nelitum ke pudam pulote dak a-local lo. Lake nelitum si lake witness lo laso aputhak. Lasi laso aphuthak abangke solar project abangke nelitum hoi pen abangke kevang si keme pusi pu-i. Athe laso solar project vanglo pulote penang an non ke theng chojor han chojor atum si dolo. Ta penap penapdik laso along pen kopilo ma pulote kacheprek abangke jita laso project nanglelo pulote penang an dak voreng avarsai lapen chojor cholang avarsai kaprek kaprek tame dak ilitum avarsai longdunji. Lasi lahenlo isi abangke. Lasi ilitum kopi pusi nelitum ajak ding-o pen alam paklangkledetlo pulote nelitum ta lindunlo. Seta pini arni an abang nelitum theklong abangke solar project kevang ke akemelo. Nelitum pen pu-i abangke. Political party ajak atum do, APHLC, anparta hala IPP pu ne pine asong atum abangke oppose lo. Si nanglitum ka-oppose atum dak ground report ke-en pensi nanglitum ka-oppose ma, mate nanglitum jongjong kamatha pensi laso ka-oppose ma. Labangsi nelitum abangke arjupon nangkok balang ma. Athe kopilo ma pulote, jita alangtum laso ka-oppose atum, ka-protest atum ke, pini arni an abangke hala dak ke locality atum pen majok pen kacherap ave. Pulote laso project vangve pen ma kaprek sitame klemkle pulote, laso alongle phelang ke penap penapdik komatlo pajokji. La non ka-oppose bom atum nanglitum laso a-responsible che-enji ma. La-an alongle phelang Dimapur asor aphan kejor tang alongle nanglitum chevan theklang ma penap penapdik. Jongsi theklo nanglitum responsible che-en. Laso aphuthak si nelitum puji. Athe dak ko-an ne kejor pen loksi Nagaland border ke pajutkoklo. Nelitum kaiketa puver, longle phelang kejor ingtonnoi pu kaiketa puver. Lasi non sitame nelitum theklong abangke lata isi solution lo. Ningje ak nangne so alam, seta kopi pulo ma pulote pini abang ningje ak nangkoklo. Athe kachinidet alam ta chinine si chikrong, penang an atum ka-oppose do. Lasi nelitum kipu alam abangke, labangso project aphan abangke ilitum abangke welcome nangji. Jita wel alam ta ingsai se ko si direct oppose det pulote lake ilitum abangke chokche dei. The development nangle an sitame ilitum labangke kevangji ili pachirui bom pulote ilitum kevangji lang aphan abangke ilitum aphan masapso ilitum sai angdeng penang an keklemji along abangke tekok dokokji pusi neli pen thekdamlo. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Birsingki Welson Timung arong amekar Kevinal Phangcho achor Lucia Teronpi chiklo jon kep sose lo paralyze akeso kecholonglok ajok kesung kachetong nang. Sonsi alangli chor Kevinal Phangcho ahin pen nangkethandun atengke, kedamtang aningkan Paipai achiklo pensi labangso akeso kecholong. Hem akhi adat kedo-an sitame se chelangponbomlo. Bonta non abangke khi adat kavedet pen ajoksi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, local EM Diuphing Maslai lapen Karbi Anglong akhi adat kedo arat atum aphan nangrapdun tha pusi kachiningri. Lapen komatne ning keme pen kerapdunji atum do-an sitame account number 7421020008591, IFC code PUNBORRBAGB, GPay number 7086404332, Tenbring Singnar along humri iknon. Ke keso ta jiri ulo chiklo throksi nerkep dolo. Ningkan ko-an dopo ni nangli keso ke? Ningkan isi pen ke pu. Tangte nangli keso aputhak dak Amri along penang an kethe keding atum ma dak local MAC sitame nanglitum aphan dak nanglanglo ma? Nangle. Kethe keding abang ke nangrap nangpo pusi chiningrilo. Lata nangrap nangpo pulo. Kedamtang apor ahut nang Ningridunlo. Sitame nangliphan. Ave, vang, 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 ave. Neli men ke Kelmiel Phangcho, dak Bersiki amondoli amarlo. Lasi penang an apor dolo neli hem asor keso. Chiklo jon kep anlo. Kemedetji aphan ke ning hangpiklo, tebon sitame tangka poisa kavedet, kadura pen ajoksi nelitum chelang sedetlo. An apotsi bidi kejutlo, chek inghin inta jorlaplo an, chelanglo an pu anta, kemeji aphan theklongle pinlang angthek. Kalanglo, neli penang an chiklo jon pho throk an dolo la neli kachiningri det pen, bangthom bangphli atum aphan chiningri, Sabendro Ronghang aphan, alangliphan ta chiningrilo, lapen ke VDC block chairman Sarthe Lekthe aphan, alangliphan ta chiningrilo, batai batai bare bare neli phone pen ta chingki chingvailo, lapen ke Master Nurul Teron, alangliphan ta chiningrilo. Lapen ke Maslai sar aphan ta chiningrilo, lapen ke asapsup suri isi, suri hini son, son ke neliphan nepibomlo. La-anchot. Anen. Kalanglo, neli chubaibe lo, labangso alam ke ahoklo, nangli nangkarju pen ta neli ahoklo. Kom se kom neli ningkan thomkep an dolo, alangli along kacherapdun, aphong aphong kapehaidun, abatai batai neli kapehaidun. Non neli sar-ing anta non neli aphi aphi dunbomlang alangli along. Anapot ningsi chithebomlo na anta nerapji, nerapbom nangji pusi neli ta dunbomlo. Lapen ongmuchot neli nerap asonte pusi alangliphan ta, Maslai sar aphan ta chiningri thule thotthot lo. To kedamtang alam ta nelitum, nanglitum angu, media atum angu chethan nangkokpo. Kedamtang ta keso kelong pen Ayurvedic pharmacy, gene private hospital ta nelitum cheponlo. Hadak ta gari lapen ke kecho kejun, penang an suri thomkep phlikep atangka nelitum penang an kedamlo. Anon aphi abang abang ke nelitum labangso kepon thuji aphan ba dawai kangthum bidamji aphan sitame nelitum tangka poisa ta avedet lapusi neli nanglitum aphan kethe keding atum aphan BJP along Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta, alangliphan ta chiningri parpiklo. Neli asonte ba neli rapvek nangji pusi nangliphan nangchiningri chininglaklo. Keme si ar-i. Neli ta nangli along, nanglitum alongsi nangcherapdun aningkan aningkan non an anlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.